Welcome to the leading site news. Socheng Dhenta KCS Rongmongve havar amei pen pherangke amei kephapon. Non malom Kaziranga arai kedo Karbi arat atum penang an mena alongle kecheraikom aphan kachesong dode sangse asonsi thekponlong. Bangso kachesongpon nangkok lake kilometer 10 sose Karbi Anglong keparlopon jasemet ke eco sensitive zone Karbi Anglong alongle keparlopon along chedondun thekthe pusi penang arat atum kachesong padopon. Seta lapu Karbi Anglong alongle asap ta Kaziranga parlopon longle pu kalisi Karbi Anglong kilometer 10 parlopon ta chok pu Karbi Anglong District Congress Committee amei pu Raton Engti kaningje rong ajok Kaziranga arai kedo a-Karbi atum aning kangsamsi chepaklangpon. Anparta Socheng Dhenta Duarbagori lapen Socheng Dhenta KCS Rongmongve havar amei aro penta Raton Engti aphan lamthe voipon. Tangte alanglitum kaningje alamthe le arjupon sinang. Aphrangsi nanglitum Karbi Anglong media abitung atum aphan, ahemtun aphan akardom pilo, athe ladak an puthot nelitum kehang ateng pen nanglitum kevang apot. Pini lake nelitum KCS Rongmongve Socheng Dhenta havar amei pensi nelitum nanglitum aphan nangkehanglo, laso ateng pen nanglitum kevang apot. Lasi nelitum akehai Raton Engti aphan si ningje nangkokpo alam abangke, athe non malom social media along kachethangplup, Assam angkang along kachethangplup ke Kaziranga eco sensitive zone aputhak. Lasi alangliphan protest ta dolo, protest dokok pen aphi sitame non alangli press meet along sitame Socheng Dhenta lapen Duarbagori aphan eco sensitive zone dokok te la homosti hini ke kephonai homosti lo pu nelitum arnisi het alangliphan pachinilo, nanglitum pherangke amei dhom pen. Bonsita alangli ako puthot press meet dothulo. Press meet along abangke 10 kilometer do sita hengnone, 1 kilometer do sita hengnone pu. Kehengnone alam abangsi neli alangliphan karju kangtung. Alangli pulo 10 kilometer eco sensitive zone nangdokok pen kesung kepholo pulo tangte 1 number Karbi Anglong District Congress a President Raton Engti akehai si nangchesong paprangpo pusi alangli pu. Laso eco sensitive zone kachesong lake nelitum 2011 pen nelitum kachesong. Te alangli mentulo nangkarjapdun. Alangli kedo ahut, council along kedo ahut ta alanglitum along nelitum damlo, Joyram Engleng CEM kedo ahut ta alanglitum, alangli ke halaso ta council along EM lo, PWD EM lo, halaso ta kachesong nelitum nangchesongdun nelitum theklongle. Lapen ako alangli the pulo District Congress a President, lake apo humpurti kali. Penap jongsi nangpasunduklo pulo tangte, penapdik ke alangli ta nelitum ason jonohadharonji, thang arpu kave amonit nangmanji, halaso ahut kaningjedun achu do helang ma. Non alangli Karbi Anglong District along District Congress President nangman. Alangli inut nokbe lo. Alangli inut nokbe amonit la kaningje abangke nelitum ke alangliphan nindalo, chokche lake. Pik pusi nelitum ke thek chini pamelo. Athe political bostu. Penap do tahai, penapdik nangave tahai. Halaso ta nangchesongdun alangli ale do helang ma. Non alangli ardi kedo ahutsi alangli nangningjedunpo. Non Hyatt te, Hotel Hyatt kabonai. Lake ilitum Karbi Anglong along kali. Lake Golaghat district. Haladak ke district Congress president dolo ke hadak. Halatum pachiningje nang, nangli ladak Socheng Dhenta lapen Duarbagori alam le nangli nangningjedun. Karbi Anglong si nanglitum ke amali. Nagaon along kalilo. Ha Golaghat along kalilo, Lakhimpur along kalilo. Nanglitum homosti, ilitum a district along kosonsi ilitum kejok nangji ma, laso bostu abangsi nangli ningje nangji pusi neli chiningrilo. Non ako puthu tanglilo. Ha Tuliram Ronghang baideo, CEM sir ahem asor kelengkari tho pu pu. Nang halahai alam ke divert ji aphan ke nelitum Duarbagori lapen Socheng Dhenta arat ke nelitum abang tengnenelo. Lake mo nangli MAC election ahut tin sita lake nangliphan uttor ha susi nelitum nangpipo. Athe nangli ke jonohadharon amonit kali si nangli Socheng Dhenta Duarbagori arat aphan matha thepin pen nangli non an sitame Nangli moi, nangli lam kangdukji kali, ingtang-oi alam loksi nangli kaningje lang lake. Labangke nelitum dhikarlo nangliphan, pinremlo, chokchepiklo lake, athe nelitum akesung. Non ta nelitum chetheklong. Je animal corridor a area, eco sensitive zone dokok ta kesung ave, hem rit ke pu, kopusi lahai alu kedokoklo ante ho. Lake alanglitum lahai nangkeputhai ke lake jo. Non eco sensitive zone ahima non anta declare lelang, ain mukha non anta final nelang pen sita non abang Supreme Court amen en pensi Karbi Anglong East Division of Forest pen nangputhaisi Dolamara Range hoi dak nangputhaisi lahai notice nanglerok, kopusi nanglerok. Lake monit ahem kechikim pute Hyatt Hotel kalilo, mane resort kalilo, sita public hem sitame non chikim longledetlo. De kopu pu, kopusi nangli pulo, je akesung ave pu. School, nangli homosti along masi dolo, Bagori High School ke, Golaghat a-border along malo. Halaso school building ta non tribal and health a-department pen, jitu tribal asomar, hostel amen pen nangkele a-building mukha, hostel amen pen nangkele, itum tribal asomar aphan kepadoji school along. Lahai building ta non pasangla. De nangli lahai theklongle ma. Lapen lang kejun. Jitu government pen nangpilo, Jal Jeevan Asoni mukha. Lahai ekta ta itum Karbi Anglong boring longle. Lake nane inglong alang lok sinde ilitum kejun nangpo ma lahai ta. Lahai nelitum akesung non ta chetheklong. Lapen nangli chinilo. Ilitum Arleng atum ke chek pen, inghin pen, kaipho pen, thengpi pensi hem kachikim. Sai ketiki ahut jitu inglong arit ke-en, thengpi thengphang, han kipi do, habit kipi do. Halahai ta non itum badha chetheklonglo. Eco sensitive zone area lagi gedet bang non nangko la-an bitha dei ho. Pu-anchot ta lahai nelitum akesung pholo. Nangli ha Diphu, ha Guwahati dokok pen ke nangli lahai alam chinine. Lasi nangli kachiniji pulote lutha. Lapen ako nangli nelitum pu ateng nangli kachinine kali. Monit atum kipu apok the pen keber pen. Lahai alam si nangli keklemlo. Lasi neli nanglitum amaidhom pen alangliphan pinremlo. Non nelitum Socheng Dhenta lapen Duar Bagori a-question nangliphan nangkarju alam abang le non nangli ningje chot tu. Athe hala pu non mame a-CM ahem alangli hem asor kelengkari lapu lapu juri to kakuri nangli la Socheng Dhenta pen Duar Bagori eco sensitive zone amen apot nangli paklang apot nangli divert kakuri aphan nangli mathari. Lake nelitum ladak ta aru pen ta, KSA pen punoi, rat pen punoi, nelitum lake nangliphan nang-ot pameji. Athe ladak ta Karbi Anglong homosti hini ke isung pholor ahomosti lake. Duar Bagori pen Socheng Dhenta. Lapen Kaziranga area neli batai batai ta non malom ningjelo ke. Paper media along, news pen neli along ta. Kaziranga ke, Kazi Ronghangpi lo, nelitum Karbi atum si kebonai kanglo, Karbi atum si katekang alongri lo. Kisuman adim along abang ke compensation kelongle pin pen ta hadak pikanglo. Kisuman along abang compensation longdunlo. Asa sa susu. Sita iri kanglo mati. Non lahai arong mokha, Rongmanpi Teron arong, Socheng Dhenta homosti lo lake. Non kedodam hala non Ingchin Langso. Lapen ha Sondro Athoi. Halahai atum lo Rongmanpi Teron asor kedodam ke. Alangli nanglitum chinine pute nangli damra. Mentu ne non Homla tovar ta bonai bomlo ke. Nangli haladak ta langdam tha, arju dam tha. Nelitum non nangthan alam kali ma kalang ma. Lasi nangli la pok athe pen keber akam abang, nangli klemri, nangliphan nindalo lake. Neli pini nanglitum amaidhom pen, alangliphan, sodak pen neli pachinilo, nangli ke Golaghat district along ta hadak ta Congress president dolo, district Congress president Nagaon along ta dolo. Nangli ladak alam ne ningje tu, lapen ladak ke district Congress president hoi si nangli nangkarjapdun pupu. Ningve 12 baji jongsi nangliphan nangarpu nangthanpet te. Nangli ta netum ason sadharon amonit lo mati. Kimanji, ha sadharon amonit ahut nangli nangningjedun ajor do hilang ma nangli. Lasi nangli lake non amat laso alam aputhak ke-withdraw kori ra press meet Duar Bagori lapen Socheng Dhenta homosti arat angno lapen Kaziranga akhe pakhe bibhinno jonosadharon do, halatum asartho le nangli lam kaningjeji aphan neli nangliphan hodak pen nelitum nangliphan jongponlo lake. Lasi neli nanglitum amaidhom pen alangli along, ilitum, ilitum adistrict along an seta, alangli along sitame le pupu ningthesi neli lam. Sitame nangtum hala 2011 pen kachesong along pini ison bak nangrapdun apson do ma? Netum sekai sita chethekpon longle. Athe netum 2011 pen Kaziranga Extension Protest Committee pu nelitum gothonlo. Non nelitum a-committee along pen arong chedamjui atum sita dolo, ex EM akehai Mohen Bey, alangli ke non ilitum along avelo. Pran lason thaksi non saru saru atum, hala ben ex EM lo lata Benting Terang, non anta alangli nelitum along dolang. Hala sut pen ta alangli along anta nelitum damlo. Sitame ho nanglitum kevangpo lapu klempo pu klempo pu thang suggestion ave, thang nangthan un-e, tangka poisa lang pen ne kejun alam ke batlo, nelitum chirung chirung non ta chirung chirung, mame 10 toka, mame 20 toka, mame 30 toka, mame 100 toka, mame lang kartun isi, lasonsi kechirung chirungsi nelitum keklem. Athe nelitum Socheng Dhenta along 53 gaon ke 10 kilometer loge loge ke dolote 53 village abangke akesung phovekpo pu abangke nelitum chethekjaklo. Lason thaksi Nagaon district along ta dolang, Golaghat district along ta dolang, Duar Bagori homosti along ta dolang. Alak alak amonit si kesung kepho. Kalima kala. Lasi lahai alam abang alangli chinine, chinine thangthe pen ke alangli klem nangne. Hoi itum ta Kaziranga aphan kelang selet kali. Ilitum a-reference lo. Karbi Anglong along kedo, Karbi Anglong along district along kedo, Golaghat district along kedo, Axomiya atum sita, kaprek kaprek ajati atum sita, itum kadokave reference lo. Kaziranga ta itum inghonvek nangji. Sita Kaziranga kanghon alo ko monit ta thilap nangji puke kosonlo. Nelitum kereng nangji ta odhikar do. Jontu januar kereng nangji ta odhikar do. Lapen pi kanglo ke ilitum Kaziranga along ta. Longle phelang pen chenglok pirthe. Non ta ilitum Karbi arong, rong ko-an ne do. Langli vang-o nelitum arong along. Nangthanpo Arleng arong konatsi doma, Axomiya arong konatsi doma, Assamese arong kosonsi arong amen ma, Adivasi arong amen kopu ma, sob nelitum part part nangthan un labi lake. Nanglitum alangliphan ta vang-o, nang-arju tha, Kaziranga konat pensi keplang. Kaziranga amahang kethek kopi arong. Neli gutei than labi. Projai kome, athe nelitum along history do, Kaziranga history. Lake, konatsi Kaziranga, Kaziranga hangpi amahang kethek. Arong asar amen kopu. A-ik amen kopu. Apo amen kopu. Sob nelitum along lahai dolang. Lasi lahai chinine thangthe pen alangli ningjeri. Ilitum Kaziranga aphan Ahom goirop lo, ilitum ta goirop lo, kadokave ta goirop lo. All world amonit atum sitame hotman pilo. Lasi laso logot jontu januar le kedo chot kali, monit ta do. Monit ta reng nangji apot, latum cherai nangji. Lasi non kadokave ta nelitum kaphere ret, kaphere ret ke kai pho an lo dak nangkele. Inglong arai an nangkele ke kai pho an lo. Neli phusar atum, neli phisar, aporsar atum. Akai akai lo hadak kai phli judet ansi dak nangkele lo puke ho. Te ko-an nelitum kepekang nangkele. Lasi bang, kosonlo, neke thanthap alup ha, alup nangpipo lapu klem moi, lapu klem moi pupo. Mo pajusi bang nangpatutsi. Lasonlo mati itum aja theklong. Lasi kaphere lo nelitum ke. Non pen ta. Ko non ta theklonglo. School hem kim longle, hem chikim longle, fishery hutji pute abadha do. Non ta do ke. Lasi la-anchot nanglitum maidhom aphan chiningrilo, alangli along sitame laso uttor kepali aphan ke, neli nanglitum aphan chiningrilo, lasi neli ahin pen, ko-anchot lo lapu, nelitum along KCS Central Committee along sitame alangli ke member lo lapen Rongmongve Havar Amei along ta kongchunbang lo, lasi alangli pen le puthot aphan pon aphan. Ke lahenlo, pini alangli penang alam ningjelo press meet along. Seta alangli kecheng pen kejut chini peme kama peme kake ma. Ladak arat kesung kephovek ma, kephovekve ma alangli arnisi bak ladak arat pen nangchetonglo ma. Neli alangliphan isi karju kangtung abangke. Athe ladak arat eco sensitive zone pu alam aphrang setame penang an kachesong nang dolo. Bihekpo ladak elephant corridor pu amen pen ta dolo, Chokihola pen dak up to ladak Kaziranga an laso elephant corridor pu alam pen ta netum kachesong dolo. Batai batai. Laso pen aphi vangthulo tiger project. Tiger project pu ta ko-an lone kachesong nang. Kachesong, kachesong pensi non ke tiger project ke 0 kilometer si Kaziranga authority atum bi nangkoklo, lake ilitum ladak arat kehailo. Kachesong pensi kehai. Kehai. Laso alam alangli chini pame ma, chini pame ma. Lapen laso angbong dolang, tiger project lapen eco sensitive angbong dolang lake 10 kilometer extension. Alam et abang ke lalo tiger project punon, non eco sensitive zone punon. Alam et abang ke ek Kaziranga National Park extension. Ilitum alongle Kaziranga atum nangkepet. Main issue abang ke. Athe pini Meghalaya atum nangkepet, Nagaland atum nangkepet. Hatum ke tribal hiyan, hatum ke la-an aphu kangcho pen le itum aphan pini kali. Seta dak ke bang aphu pensi itum aphan nangkepet. Bang abidi pensi nangkepet. Bidi kanglim. Laso alam bidi kanglim pen. La chini pame ma, chini pame ma. Roton Engti akehai. Ladak nangli ta Duar Bagori homosti pen MAC thurveklo. Halaso atum nelitum kachesong ta nangthekdun longlo. Batai batai netum council along damlo. Alangli batai si bak si mohe alangli ta ningjelo. Batai si bak si bidi sore nangkipidun. Batai si bak si rat kesung lo nangkarjapdun pu pini arni ta netum theklongle. Non alangli ningjelo mo eco sensitive zone nangparlodet te ne si nang-arjapdun pu. Are nangparlo le angkole chesong sete mo nangparlodet ko pulo chesongpo. Non ka Supreme Court verdict anvet ningke ko-an lo ningke sung nang. Non ke nangparlo le nang eco sensitive zone netum aphan. Verdict anvet ningke itum kesung nang. Hem chikim longle. Rit chikim longle. School hem kim longle pute. Lahai matha tha. Mo ain jongsi nangpass detlo pute. Ain ke jitu Supreme Court ain ateng pute dak ke me chethor longle ajo ta. Boundary wall chipanan me pai chingkai longle. Dak eco sensitive zone pulo tangte dak arlo abang non developmental zone do nangle. Lahai kesung alam alangli pilo non. Chini eta chinine ason kachikrong. Party ale aphan alangli khei aphan chijor nangne. Neli puji abang ke. Pini Gaurav Gogoi abang tahai lo. Gaurav Gogoi aphan alangli than paklar do non. Alangli ta inut Karbi Anglong kemesenji aphan karjap abang pulo tangte. Di, Karbi akhei, Karbi alongri aphan alangli ta karjapji abang pulo tangte, alangli lason keklem kledet nangji. Pini nelitum kesung, pini CEM sir ke dak itum homosti kali he. Dak homosti kali, Socheng Dhenta homosti MAC te kali, Duar Bagori homosti MAC te kali. Seta tiger project adhuta ilitum rat kesung lo alangli nang-arjapdun, nang-arjapdun ajoine si pini laso kesung itum joklolo. EC along alangli chipapass. Non eco sensitive zone alamthe along ta ilitum rat alamthe alongsi alangli nangchedondun pame, lasi council pen case pilo ke. Case chedon bomlo ke non council pen ta. Te lahai aputhak nelitum kephovek atum ke lalo kemen choroji. Seta rat along nangkarjapdunde. Rat kesung along chini lor ta chinine pu nangkipu abang. Nelitum chesong-e. Roton Engti akehai. Laso aputhak pen jongsi non lamthe isi bak kaningje pulo tangte nelitum non kevangji apor ke Socheng Dhenta pen Duar Bagori arat thotpak si rat along alangli, rat along alangli laso lam klar chipivek nangji. Netum uri ri alangliphan. Pini Socheng Dhenta arat aning ipunglo. Duar Bagori arat aning ipung. Duar Bagori arat aphan alangli la-an chongthui nangne. Alangliphan vote jokvek atum do ladak. Vote jokvek atum do. Konat homosti pen Roton Engti election kethur mati. Lumbajong pen kali ke. Singhason pen kali ke lang. Duar Bagori pensi election kethur alangli. Duar Bagori asor vote jok alangliphan. La vote jokvek EM pamanvek atum aphan. Laso rat aphan pilo alangli non. Kelong kekap ason itur chong ke. Belek belek alam neli alangli belek belek kaningje alam netum puthe pudamde. Seta eco sensitive zone alam ke lamthe isi ta nanglang ningjeri. Pini Karbi alam ningje te, Assamese alam ningje te, pi dorkar lo lang la. Controversy nangpatudun nangji ladak. Dak arat atum edon mohet alangli ta ningjelo. Edon sika kep ingkoi kachirung. Ningkan 11 lo laso kachesong netum aparjap. Non kedamtang kachesong anokbe atum penang an ke kave ta dolo non. Non pura netum chesong nangbomlang. Non pura netum duk nangbomlang. Arni sose sose pi kam netum la procession kedam nangji he. Lahai ning jangje tu chethan nang te. Ning kipung pinang non. Kejui alam kali netum. Chepatar alam kali non netum. Non ke pudam-et pote, pini Assamese alam ningjedet, Karbi alam ningjedet, Roton Engti, nangkachelemdun kali ma alam. Nangkachelemdun kali ma. Socheng Dhenta arat pen Duarbagori arat aphan kachelem kali ma. Pini District Congress pu alangli kachikrong la, a-odum la. Karbi pu kachikrong, Roton Engti pu kachikrong, alangli a-odum la. Alangli Engti chechokde noi, Karbi akhei aphan langrop pen, Karbi akhei aphan alangli lapu-an, Karbi kesung ta arjapdun thekthe pute. Gogoi chetokdun noi, itum puthai ave. Roton Gogoi pu chetokdun noi, itum puthai ave. Hau Gandhi chetokdun noi, itum puthai ave. Te Engti chetoi pute rat Karbi akhei kesung along alangli arjap-vek ni. Party pu lang namri lahai. Party ke non dak Socheng Dhenta Duarbagori arat along ta party ke do he. Congress ta do, BJP ta do, APHLC ta do, ha HSDP ta do, belek belek party ta dolo. Protest along anta dolo. Protest along anta dolo. Party alam vangve ladak ke, khei alam pinak. Athe eco sensitive zone, tiger project, tong lahai ke bang ke athak chot. Bang chini pame itum akhei alamthe puthak. Itum akhei atum ke bang study peme bang lalo, itum akhei dang aphon tanpi. Ain bonai lote latum ke kachot, kachot, kachot po. Aphrang men ta kekatlo atum po, non ta laso adim pen pakatji aphan si itum halaso alam lahai ain kanang kebi. Athe langnon non illegal corridor konatsi kebi ma. Atum ida Kohora along bang Kaziranga Juo Monso po atum haladak meeting along ta neli Assamese alam pen hadak ningjedunlo. Lasi ta government mani choningri abang ke lalo non animal corridor kebi adim ta pura re-examine kori si binai pusi neli choningridun atum ta. Athe pilo, non son lang namoi, Nagaon district along Amguri. Nangli National Highway dam mate Amguri along. Karbi rong konatsi do ma hadak si animal corridor kebi. Non son itum ladak Harmuti animal corridor. Karbi rong konatsi do ma hadak si bi. Pini penang atum ke hem ri chikim longle lalo mati. Bagori along animal corridor kebi, itum naturally Karbi Anglong Forest Department pen hadak animal corridor kebi do. Halaso abang si Kaziranga authority ke pate pet si nangkesan do konatlo Karbi arong abang de. Karbi arong abang de. Matha tha lahai kopi po. Lahai study pame sina itum. Pilo lahai study pameme alangli lam nidun tapre nike. Gaurav Gogoi vanglo pu amat, itum leader vanglo pu amat, Kaziranga along pi pusi nangchondun ham nangpo ladak. Karbi arlosomar atum pindeng chipindeng peme Karbi dress chipindeng peme lama ningjedun therak re ma latum. Therak tha, netum aphan nangchingvai tha, netum kesung, keduk alam netum aphan nang-arju tha. Political a-leader vanglo pu amatsi chihodun kokkok lam ningjedun theklo pu amatsi ningjedun lahai akam kali. Lason chomatha nangne, khei aphan chojor nangne. Non jongsi itum khei aphan chojor bomlang, khei kesung along itum lapusi party alam chepon bomlang te mentulo itum. Mentu akailo itum laso aputhak. Non ke pirthe kangtanglo itum ta matha nangkokpo. Kopi aporsi, koso aporsi, koso angdengsi itum akhei aphan kesung ma. Laso ahormu atovar kevang ma lahai aputhak pini nangpo. Pini ke netum political party kali. Pini KSA pen, Karbi Culture Society, Karbi Jutang Asong pen. Pini itum chesong nang kapi pulo. Karbi Jutang Asong ke kunu ladak ke party alam ave. Pini Roton Engti ta laso alam ningje te sorsar thai ave itum. Party alam itum sorsar thai, athe party pu pen kali ladak ke. Athe ladak Jutang Asong mi pusi arjap nangkok. Eco sensitive zone dokoklo pute ta jutang aphan hamparji. Longri logot piji, alogot jutang aphan hamparji. Pini i festival itum bilonglelo. Eco sensitive dokok te, athe eco sensitive pane pilo. Ase angtong kethe ahormu si itum use longlelo mati. Pute festival nanglo bipo. Havar Amei Rongji konatlo bi itum. Lahai alam matha nangkok. Lasi, Jutang Asong pen ta lasi, alangliphan pinremlo. Khei kesung along karjap thekthe, khei aphan kachojor abang pusi netum. Kaziranga Authority along Tiger Project pu amen pen ta UNESCO World Heritage Site aphan crore crore tangka nangpathailo. Crore crore tangka Kaziranga arlo highland bonai nesi non ke highland nangkejong itum Karbi Anglong along le. Matha tha lahai lang. Karbi Anglong along le kunu ponte Kaziranga highland pi netum. Ko komatsi laso aputhak highland piji pu ningje ma la ahem gherao do netum. Apotsi netum non sentiment lo. Lasi alamthe abang ningjeji pute dopikpo. Seta non netum ningje pu apot. Lasi eco sensitive zone aputhak abang ke Karbi Anglong songja do-an, asong do-an ta negatively nangnedunri. Positively nangnedunnon. Chief Minister non labangso kekroi apot, Chief Minister kekroi apot itum anuttin ta labangso along chedondunvek nangpo. Lake party pu alam kali itum. Chief Minister ke BJP achi party monit pule ne laphan pine kali. Ahok te ahok lo. Laso ahok alamsi kaningje pusi ahok alamsi itum kroidun nangkokpo. Athe penang dong ningje thulang abang ke nangjong thu. Labangso eco sensitive zone khulilo pute dak quarry pen danglo pen ne kehutap do pupu. Hutap nangne itum. Hutap de ako. Kehutap-i aphan itum lahai klem kali. Athe non Lirsengsang ko-an lo ne kachelang me. Laso ateng padun nang. Lahelo. Lapen iphu sar aphi sar nangkebipi along le kopilo itum aphan panahok. Panahok itum te itum ta. Lasi lahai alam lo. Lasi anuttin abangphu aphan ta chiningrilo je laso kachesong along cherapdunvek nangpo. Nelitum det along kalilo nang lake ilitum kaji Socheng Dhenta Duar Bagori pu alam ta kali, lake Karbi Anglong isi a-issue lo ta, lake bang longle nangkepi aji alamthe, arlo et alamthe ke. Lasi laso aputhak along ke kadokave ta chingrumpet si chesong nangji abang. Lasi la-an avelo neli alamthe. Nanglitum media abitung aphan lapuson nanglitum nangkarju apot. Lasi nelitum ahin pen kaningje kangtung abang ke lalo, nelitum la 10 kilometer kaparlo abang ke nelitum kroi thekthe. Labang ke mane nelitum asap ta mane chedon unde. Tangte la akhai la Roton Ingti kaningje pon ladak kilometer 10 le parlo pon setame rat atum jat akesung ave pusi kaningje pon, laso aputhak rat atum ahokpet akesung doji ma aveji? Labang akesung dovekji. Athe lake eco sensitive jongsi 10 kilometer nelitum ladak parlo lo pulote nelitum methang si ladak kesung ke mane chetheklonglo rason lo. Jeneba pamo het ta nelitum lapuson arjulongbomlo mane hem kim longle lapen boundary wall mukha chebonai longle lapen pai ta chingkai longle pulote lake ilitum theklonglo, lake jontu jonovar pensi mane monit dorapet nangpo. Si jontu jonovar pen jongsi monit dorapetlo pulote ilitum ke jontu jonovar along ke dodun thekthedetji mati. Lalo kesung abang ke lake chetheklonglo. Tangte la aphrang phrang adin akai ke ilitum ladak aka Karbi arong tame ladak Kaziranga arlo along do pusi pu, lasi laso alam ko-an ahok iklo? Labang ke ahok alam lo, mo het inut angjir lo, korte pen ajok tame atomo ta arjulong-etlo, kadokave nelitum arjulong rapsar lo, lapen anpar tame alun setame alangli pen tame alun setame arjulonglo. Labang Karbi arong ke doveklo lake. Kalang lo dei. Tangte lapuson ke ladak Kaziranga adui ahoi kedo arat atum aphan nanglitum ahin pen kopisi kipu kangtung, mane bangso kilometer 10 abang ke non keparlo ponji pu along abang ilitum chedondun thekthe pu laso kachesong ilitum kadokave ta thur nangji pusi nangtum puji ma mate kopi ahin pensi nangtum pu pon ikpo? Labang ke pungtunglo, ladak nelitum kadokave dak dorapet adui ahoi along kedo arat atum aphan abang ke neli kipu kangtung abang ke lalo, chesong rappet lonang. Ning isi, athan isi pen itum chesong rappet lonang. Lapen itum sorkar along setame choningri rappet lonang, la 10 kilometer abang ke pavedetji aphan. Kalang dei, ta choro lo.